La bawa tatou matua tusi lava lea sa tatou faitauina nei ua ufa'againa le fo'i pueono ua ufa'againa le fo'i pueono fai ma tatou matua lenei taeao fa'apea le faitauina o te whāsanga atu o mata ia te latou ia lelei ai ma o whāwhoisia i latou lelei no o te atina ai le petia o te tutoina ai le ina my eyes will watch over them for their thoughts, and I will bring them back to their place. I will build them and not tear. I will plant them, not uproot it. Tatu manatu autu maua mai e tatu matu e whapea. Whaasanga i le atua e whaaulaina ai. Whaasanga i le atua e whaaulaina ai. Face to God and you will be saved. E tasi al pāteni mai le amatanga le fofuanga. I le vau le atua mai Sarai. Se ia o mai ai le taimi o Yeremia, kasi al pāteni le saua, tala pasopito. O le al pāteni, a le rei, o whamuhia i le atua. A le ana, e whaasanga i le atua. E ala fwere na tupu whawhitau. Ono ua whainu ne se. E le ngofo fwai whaasalama, whaasala, tangata. E ala ma whaasala. Onga ua whainu ne se. E ta tau fo i le tangata o na mana malama. I le whaamoe moe na alai na whai le tua. E ta tau na tatou mana malama. Po le ana whaamoe moe le tua na alai na whai tatou. E mai e le Ioane whao whai upo e wasfu ma wha. O le atua o le ananga lava ia. O e tapuai i ate, e tapuai i le ananga male whaabaona. Rau pulea, rau po Yesu na whai whawhine le sai mo le vai. Mai mai whawhine, o e whai mai whai o le atua la mo whai o le mo le aku kapuai o. Mai Yesu, o le atua o le ananga. So se mea kapuai e kanaka. E re kasi re ma whasai o i Yerusalema kapuai e. A so se mea kapuai e i tangata. A olo sa ili le atua le tangata e tapuai mane whaamaoni a te ia. O le whaamoi moila o le tangata na rena whai le atua. Ia tapuai mamivi i le atua. Le foi e tala noa mai ai Isaia. Isaia fasu ma ima mu fai petolo. O lo fa pea mai. Mai ia feta lai mai foi a tiao. O lawa au na lama Israel. E li ia lama ona oi. Malwenga lea kakaka ngana fai. Malwenga lea malenga fai e le atua tamata. Ina ia whai le vi inga o le atua. Ina ia takuai le atua. O kako wono le kako polpole pole ane kako kapuai le atua. Hawhelpa kino kako kapuai inga mani inga le atua. Hale lua mea, anu abela utau lama le atua mapipi.
Me tatu mana tu autu. Whaasanga i le tua e whaaoraina. O na whitaru le tu tusile. O na e whasasanga e se mamaka. I sara e sa whaasanga i le kua le makama. A te mila o le nubia. O whaasasanga e se mamaka o le kua whaasasanga i le kua. O whaasasanga kumaka tonga mao. Wa mai ko kana kai le tua. Fa fica au ko mama le ku ko sa le tua. Le ai na le tatu ti no ai si e so le tua. E ai na sa kai mi e sola se ele ko na kana e le ana ma se kai e ana pese e tata me le to ai mi se al mele le ku ko mi wa fuli mai ko isara e le to wa fiu perfecta e para ana uma ko le la wa ko ka i fo la au le o me fa na ko mi e nga ko wale na fua ile o sao le fua. Famelo le tua. Io mio. Ando bala aunya Israel. O ai e se tamata. Hino ya tia. O ai e se tamata no faio na lafi yo uma. Ngai le dia usma tulu fa ko usma fa o fa pelo fitale mai le tua o ai e se na fai na lido le uma awai tu le lami male na lo lami ya ta ku le na lo lami male lami le tua mo winga le ko se be mai le tatu mo tua o te fa sanga atu mata ya te la to ya le ya o fa ko sia mai la to mai te tapia o chati nai la to ai o te le te ina o te to ina ai le ina o le ai e kala moia e ye bia ka ko maki e sa te tala moia ni la o fa lua le ba ai le dia ya ka kala mo le la ba ai mo bo ba ai le dia le ulo o fa ko munga ma le ko wa ka wa ku ya Israel e ya le ma lo si le sa ya ko fa ma le ko ya mo ne ku mai ya ku ne ku ma le pa pelo dia mai fa sala ya Israel lo winga ma le ulo lo ma lua le ko e ye le dia ma ai le dia ko maki mo fa eu vou contar que tala noa ele fala tala ina o automati noa e ka kauna ka ko ona tato o si tai le tua na ngoi o fato numa ma abe le ko ya Israel o oko o ke o pa pe dia o ko ma sala ma ko ese mai numa le tua o le afa sala yo ko ke o ko longa que hoy au mai a mi pavisa o que hoy au mai esse o le mufo ele esse se mo foi o fe au mai le ko mo Israel ele ko ko mo fo se si pe au inga sa mo so pa inga al me tu ele o sika ya ka mo la ko ba ai ko ka na kai os fa inga le ma ba lo ia ele ai fai o sta ka ka na o mo fo i ese a go fu le ko ele ko o tsa na tsa fu no ma ko ele ko ele ko sta ka se ele ko fa lo mo fo ai le fu le to ta na tsa ele ko ele ko fa lo mo le ko o ana le le fa le ele ko ele ko fa lo mo ai fe mai le to ele
tato matua ni tayao. E whaasanga o mata ia te oi, oia. Ngaka e whaasanga i tua. So se ka ngaka e whaasanga i tua. E whaasanga hui i tua. So se mea mai e tamata. E whaasanga i tua. E tuli mui au loina. E rea rofa o tua. So se tangata e whaasanga i tua. O tangata manumalo. O tangata e lawe ai e tua. O tangata e whaasanga i tua. Me tato mana tōtu. Whaasanga i tua. Whaora i nai. Ai bua mea le kuwhape. E bua mama le kuwhape. O le atua ki a koro rua mama. So se kainara te whaasanga ki a koro, e uro kua le kua. E le whai na whaasanga ki nese rua. E le whai na kuku ngā kau kua ki nese rua. E le whai na e rofa i te kua se rua. Le whai na ngā le kua ki whaasanga e, o le kua ngā e anu ma e koro. O le kua ki whaasanga e, o le kua ngā e anu ma e koro whakpa. Nele a le mawhau le kua luma i o tangata ki koe no whakpa. O se le whaasanga e anu le koro whakpa, e anu le koro rofo. O le kaimia e ua e o kua le kua. E anu e koro rofa ia koro. Te au kono tātou nita ea. Tātou whaasanga i le tua. Ua whaini o le tua. Fia whaini o le tua. Ati kawano ni mea remana i le tua whaini hinga. Ma kari aku le tangaka i kusa fua i le tua. E ala i singa kau nanga i fua o le tua. Tua mea. I le tua. Abe le tau lama i le tua. Nai mika kong te whaasanga i le tua. E kōma i le tua whaakuyama mo tātou. Ala ngā le tio mai Yesu ke riso. O Yesu ke riso le whako le kua. O Yesu ke riso le alofa le kua. A mai le kua no ngā alofa. Inga ia fuli e kako. Na ale kako kau whaka le kua. O le afio mai o Yesu. Ma koe fuli e kako wa mai le kua. Kako kua maasana le kua. So se kai kako ki oa i le tua. Ke ui aku nai le Yesu. O Yesu ma fuli e kako. O le afio mai le Yesu. Wai le kako kua i Yesu. O ia ngai o le ola whaka. Ma gwema mawhai e Yesu ni masatau. Ma mamā ina no rangu. Ai a kako whako kua i le mani. Kako whako kua i le totu. Tatu maua leo leo lai whaka. Asanga i le tua. Ka mai ngai tatu. Ono swafo Yesu. Amen. Le tua lo mātou tamā. Mātou whafutautini ni tai au, te au ko mātou. Mātou te tālo si e whamuia mātou le mani o mātou roto. Mātou tātou o mātou whasanga atu ia te oe. E tō mai ai manuia mō la whanau. Mātou te tālo e whamuia le kālesia, whamuia lātou whalongo. Mō lo swafo Yesu. Amen.